السؤال الأول: بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الاستسقاء في باب لا يدري متى يجيء المطر إلا الله. حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مفتاح الغيب خمس لا يعلمها إلا الله، لا يعلم أحد ما يكون في غد، ولا يعلم أحد ما يكون في الأرحام، ولا تعلم نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، وما يدري أحد متى يجيء المطر. السؤال الثاني: بسم الله الرحمن الرحيم. فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في الماء والطين حتى رأيت أثر الطين في جبهته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب فضل ليلة القدر في باب التماس ليلة القدر في السبع الأواخر. حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة قال: سألت أبا سعيد وكان لي صديقا فقال: اعتكفنا مع النبي صلى الله عليه وسلم العشر الأوسط من رمضان، فخرج صبيحة 20 فخطبنا وقال: إني أريت ليلة القدر ثم أنسيتها أو نسيتها، فالتمسوها في العشر الأواخر في الوتر، وإني رأيت أني أسجد في ماء وطين، فمن كان اعتكف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فليرجع. فرجعنا وما نرى في السماء قزعة، فجاءت سحابة فمطرت حتى سال سقف المسجد، وكان من جريد النخل، وأقيمت الصلاة، فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في الماء والطين حتى رأيت أثر الطين في جبهته. السؤال الثالث: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الإيمان في باب علامة الإيمان حب الأنصار. حدثنا أبو اليمان قال: أخبرنا شعيب عن الزهري قال:
أخبرني أبو إدريس عائذ الله بن عبد الله أن عبادة بن الصامت رضي الله عنه وكان شهد بدرا وهو أحد النقباء ليلة العقبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوله عصابة من أصحابه: بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوا في معروف فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه فبايعناه على ذلك. السؤال الرابع: بسم الله الرحمن الرحيم. والذي نفسي بيده لا يأخذ أحد منه شيئا إلا جاء به يوم القيامة يحمله على رقبته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الهبة وفضلها والتحريض عليها في باب من لم يقبل الهدية لعلة: حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة بن الزبير عن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه أنه قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا على خيبر فجاءه استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأزد يقال له ابن الأتبية على الصدقة، فلما قدم قال: هذا لكم وهذا أهدي لي. قال: فهلا جلس في بيت أبيه أو بيت أمه فينظر يهدى له أم لا؟ والذي نفسي بيده لا يأخذ أحد منه شيئا إلا جاء به يوم القيامة يحمله على رقبته إن كان بعيرا له رغاء أو بقرة لها خوار أو شاة تيعر. ثم رفع بيده حتى رأينا عفرة إبطيه: اللهم هل بلغت اللهم هل بلغت ثلاثا. السؤال الخامس: بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قفل من غزو أو حج أو عمرة يكبر على كل شرف من الأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب العمرة في باب ما يقول إذا رجع من الحج أو العمرة أو الغزو: حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza qafala min ghazwin aw hajjin aw umratin yukabbiru ala kulli syarafin minal ardi thalatha takbirat thumma yaqul la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir aibuna taibuna abiduna sajiduna li rabbina hamidun sadaqallahu wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Soal syarah. Silakan artikan kata berikut. Ayibuna. Kami kembali. Hamidun. Kami memuji. Ghazwun. Syarafun. Syarafun, tanjakan. Qafala. Kembali. Silakan saudari terjemahkan mulai kalimat anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai akhir matan. Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali dari peperangan atau haji atau umrah, beliau bertakbir di setiap tanjakan dari bumi dengan 3 kali takbiran. Kemudian beliau berkata, tiada Tuhan selain Allah semata, tidak ada sekutu baginya. Baginya lah kerajaan dan baginya lah pujian. Dia adalah zat yang maha kuasa atas segala sesuatu. Kami kembali, kami bertaubat, kami beribadah, kami bersujud, dan kami memuji kepada Tuhan kami. Allah menepati janjinya, dan Allah menolong hambanya, dan Allah mengalahkan golongan-golongan musuh sendiri. Baik, silahkan saudari syarah hadis nomor 55. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sebagai umat Islam, di mana umat Islam pasti diajari untuk senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dimanapun tempatnya, kapanpun itu waktunya, kita harus senantiasa mengingat Allah, berzikir kepada Allah. Meskipun lisan kita tidak berucap, namun hati kita harus selalu mengingat kepada Allah. Sebagaimana dalam salah satu hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, ketika pada saat itu Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam kembali entah dari sebuah peperangan atau beliau kembali dari haji atau kembali dari umrah, pasti ketika beliau mendapati sebuah tanjakan di bumi, beliau selalu bertakbir sebanyak 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemudian beliau pun berkata, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Aibuna taibuna abiduna sajiduna li rabbina hamidun. Sadaqallahu wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Di mana konteks ini menjelaskan bahwasanya Rasulullah mengajarkan kepada kita bahwa dimanapun kita berada, meskipun itu entah di tanjakan maupun di turunan, maka itu kita harus senantiasa mengingat kepada Allah bahwa kita itu tidak bisa hidup tanpa adanya Allah. Kita tidak bisa menjadi apa-apa tanpa adanya Allah, tanpa bantuan dari Allah. Maka di sini mengapa Rasulullah menjelaskan bahwa ketika ada di tanjakan kita harus bertakbir dan kita harus berdoa begini-begini, karena kebanyakan di tanjakan itu dapat menyebabkan kita terjatuh atau terjadi kecelakaan di adanya tanjakan tersebut.
Dan di hadis lain disebutkan bahwasanya tidak hanya ditanjakan saja, namun Rasulullah juga membaca atau Rasulullah juga membaca doa-doa ini ketika entah ditanjakan maupun ada di turunan. Kemudian maka dari itu kita sebagai umat muslim harus senantiasa mengingat Allah, kita harus senantiasa bahwa kita itu selalu membutuhkan Allah, selalu membutuhkan bantuan Allah dan selalu berlindung dari suatu mara bahaya, dari suatu malapetaka, dan berlindung kita itu hanya kepada Allah. Cukup? Cukup. Baik, merujuk syarah hadis yang saudari jelaskan, pesan moral apa yang kita bisa tarik dari kebiasaan Nabi SAW bertakbir saat kembali dalam perjalanan sesuai dengan hadis yang Anda jelaskan? Bismillahirrahmanirrahim. Pesan moral yang dapat kita ambil, yang pertama adalah dianjurkan untuk senantiasa mengingat Allah, berzikir kepada Allah dimanapun dan kapanpun. Kemudian yang kedua, dianjurkan untuk mengucapkan atau melafalkan bacaan takbir ketika adanya tanjakan. Kemudian yang ketiga, disunahkan untuk membaca doa aibuna ta'ibuna abiduna ila akhirih ketika kita kembali dari suatu bepergian, entah itu dari peperangan, haji, umrah, dan bepergian lainnya. Baik, sebutkan minimal 2 fawaid dari hadis nomor 55. Fawaid dari hadis ini yang pertama adalah anjuran untuk senantiasa mengingat Allah dimanapun dan kapanpun. Kemudian yang kedua, apabila kita pulang dari bepergian maka hendaknya membaca doa. Baik, yakfik. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin.